Lokari á myndavél er það sem að opnar fyrir og hleypir ljósinu inn á myndflöguna eða í gamla daga filmuna sem að nemur ljósið og tekur í raun myndina. Það mismunandi eftir birtu hvað lokarinn þarf að vera opinn lengi. Yfirleitt erum við að tala einhvers staðar á bilinu kannski 100. upp í 1000. úr sekundu ef við erum að taka mynd í þokkalegri birtu. En ef við erum að taka mynd í lítilli birtu jafnvel í myrkri þá getum við þurft að hafa lokaran opinn í jafnvel margar sekundur. En þá verðum við að hafa myndavélin á þrífæti því að við reynum að halda á henni sjálf í mikið meira en svona kannski 20. til 50. sekundu eftir hvernig linsum við erum með að þá verður myndin strax hreyfð. En við þurfum að hafa lokaran opinn í raun nógu lengi til þess að komi nógu mikið ljós en ekki of mikið ljós. Ef það kemur of lítið ljós verður myndin svört, ef það kemur of mikið ljós þá verður myndin hvít. En flestar myndavélar stilla þetta bara sjálfar fyrir okkur þó að við getum fiktað í þessum stillingum líka ef við vitum hvernig á að gera það.